oscail súd a chail Dara ví sa chailann idir riad agus mó an tatan scata. An medi sé filtnís fiorn ar thugdraigar na champagne ratha Lia. Más macatír a hamon trátarta. Fachtenson a rísce sné Goldrick rodí goscail suasan sa ach dianta go maitsan níl a lirhid titistachanson a scor for Stoppenson ar a lína san leisach ní bheith facla déanamh ag Craobh ach an lirhid sin a choristeach sa chó macha Joe Grayson sanach ní léine a lura chun smachta chur a lirhid sa seachún níomh Heatherton a machta John Bád scuil Sheffield Bád sa chur sé don leis agus can eile fachtiste tan Ruth Sargent tí seo machchun cín sa tarna lehad sa caffar socrú síos agus scór a gáiltain is sa agus rodí a chur Machtan seo cart, a chún banna joig scóran is, gimmarta sig sa chúna. Agus rístan, Roisin bornan is Craobh 5 minutes scuúdi sí fé, báid agus a count sa chorális an das nánacha. Agus hana turl, well, warnta bíon kick sér, tóca machanson das na cosantóri in is, agus well hiach seo chún na banna bádí, a me histach so rístan san. Agus caunile aimsethe, ag Évid a héine agus san Craobh. Caffar scór ag na gáilta machas an glúiseachta sa seo chún in is born an le hain séir chu fád an count sa seo seachansannacha agus Harris an drasnán. Béir go meach kick séir sa, ní lising go fól, ní léon láb chur an ádig an réitor mar hockey bó chunar gar tíad sa ní bheith facla déanamh ach bád eile háilta sa agus blá clia pódáin séireach nar a henseil chun cín agus cadé a dearrig an réitor mar an bresin í dear sé facla Craobh must be something you must be delighted with. She clocked up a nice big score again today. Very good. I actually wouldn't be able to tell you, but I do know obviously she's influential for us. But we would see the forwards as a unit now just beginning to purr, so we're happy with that. Great performance from the girls, obviously a lot of work on still. We're still looking for that 60-minute performance, but obviously the girls that came off the bench drove it on again, so it just shows the depth of our squad and just how much we rely on everyone on the squad to come in and make an impact.